Ndorm muonz heuc meih mingh caux ninh mbuo nyanc orv hopv diuv nquin wuov deix a'nziaauc doic caux meih nyei auv i dauh naaic haaix dauh gauh longx? Meih mingh caux ninh mbuo nyanc beuv hopv nquin nyei ziangh hoc nzuonx daaih mangc meih nyei auv mv faaux mueic, zoux doqc ninh, mborqv ninh. Mv baac taux meih benx baengc bueix jienv cou nyei ziangh hoc, dongh meih m'deix diuh nquin doic daaih goux meih, dorh ndie daaih bun meih nyanc, dorh wuom bun meih hopv fai? Fai meih nyei auv? Dongh meih qiemx zuqc zinh nyaanh nyei ziangh hoc, dongh m'deix diuh nquin doic dorh nyaanh daaih bun meih longc, fai meih nyei auv? Meih cuotv ndau laangz zaangc buatc m'sieqv dorn nzueic deix yaac cei hanc gorx daic, nzueic zaah luqc luqc nyei, nzueic daaih mangc meih nyei auv mv faaux mueic, gorngv nqemh ninh gox, nqemh ninh a'mangc. Dongh zinh ndaangc ninh, meih kuotv jangx lorz buatc nyei ziangh hoc ninh mv baac lunx nzueic nyei, meih cingx daaih longc mv zeiz? Ih zanc ninh gox ninh a'mangc se weic zuqc ninh, meih longc gorngv ninh gox, meih yaac m'daaih gox, meih yaac daaih a'mangc fih hnangv nyei mv zeiz? Hnangv naaic se gorngv meih longc daaih meih oix zuqc korv-lienh, meih oix zuqc goux, meih oix zuqc hnamv.